Tabuk bisingo thangwi line bachai ma tongliya nwng bwla. Good morning, dolrok. Bahai tongbai? Kha khayo kaham tongna hinwi. Angbo kaham no para phaijak. Hinkhe tini kisa bank o thangnai amani bagwi uko thangnani. Hinkhe tabuk hinkhe phungni mai chabai teisa dipor ni mui song tongkha. Bank o thangkhe songnai kwrwi wngnai hinkhe songwi kwlangwi thangnai. Ampor thangwi teisa lengma lengsa songnai hinkhe tamjani hai belai hinkhe ayang phai phatsa mai chaphainai hinwi songwi tongo. Tam mui song hinkhe khakulu. Mui aro liya na. Khakulu bai kakamuk songnai ja. Miya phuru kakamuk khosamani, omono songnai ta. Khe comment khai sadi, norok bahai tong. Khe subscribe khai rok, kho rok, khe subscribe khai di. Aswkno. Hwnkhe para hinkhe to ama song kisa misa rega rok tango, hinkhe aboni rang rok bai no amo bo rega ma tangmo bo daily to ma tangya, je tang phuru mano aswk ta khe. Omono nahanai bank, ATM ni sai bank se gana hwnkhe bank o thangkhe se ba. Hato line ma bachai khe. Hwnkhe Aadhaar bai bo kari mano, hwnkhe bini, boni khe kari maya hwnkhe bank o ma thanai ta. Ang sela jugo bank o thanani. Thangya baluk suka bo ta ang simiya bank o ma thangya. Ani mui songmani. Obo ama hwnkhe bebakno tiyar khaibaiwi box hai kwlangkha ta. Hwnkhe naidi hinwi bo ayango thango hwnkhe ang naima tongkha ta. Tungphla-o pura. Loi kwrwino hwnani ta. Gas tong phano bo khe aro mui thokjakya po hwnwi oro mang songo. Muya rok hwnkhe thapao hwnkhe thok bo teisa. O watwi rok hwnkhe simi se bo nok bisingo songo gas o. Hwnkhe mui bai khe hwnkhe thangnai ta. O, kaka no, ino kanani kaka. Kaka no call khaiwi, bank thanani hinwi call khaimani bo rubber bagan ta. Rubber ama jaga o, hwnkhe thangnani hinwi samani bobo. Rubber bagan o siko hinwi songkhe hwnkhe kisa lereng thangnai hinwi samani. Ako bini wngkha ta mwnai ta mong nokni. Bono school. School no wngna le tuition da sido. Sahil ni, Sahil ni, Sahil ni. School paitwi. Arda. School pai bono nahatwi thangan ta hinwi sao. Hwnkhe ba, da kon thanglaiyano hinwi sakha hwnkhe bo 11:30 rogo thangnai hinwi sao ta. Hwnkhe 11:30 tabuk to 11ta 7 baji tongkha hwnkhe 11:30 o ongkhornai. Siro ama se phaliya tamjani. Tari mungkha ba? Mungna phuru wanta. Iye. Khaku ba kwthwng pan chai mano. Bui mwkhwi rok chaphu agini borok tak tak borok chanai kwrwi. Agini borok mwkhwi rok cha. Tama? Norok lai thani ana ama hani chongwi tongkha na ama ani kwkwi si kotorma ana ama sai. Tabuk khe kakhumuk rwnai ta. Chikon chikon se. Omono sama. Se koso khosa kabo. Kya hai? Muya phaliya na ta bokhor lengjagwi da. Phaidi da. Kha nangliya, nangliya. Nangliya wngkha nwng sini-o, ang siniya. Ya kheb siniya phu ang. Aswk korma. Omano khe ya khe phunu. Hinkhe mui mungkha ta khe. Music, music phaio na ble. Mui mungma se tenene hintre. Hinkhe mui mun baikha tabuk. Beng thana bagwi ready wngsinai. Tukuliya hinkhe haino mwkhang rok yakung yak suklai simi thang sinai ta. Ayang phai tukunai. Haino je abo bar bar ma tukuthai hinkhe tak tukuliya haikhe thang sinai ta. Haikhe poriskar wng tongo. Ani bo muscles rok tong bwlai. Thang sinai tabuk khe. Gari nasingjak ama hai do. Thangkhe lama. Chini yango hwnkhe gari bo manthokya, pura lama bo haino lama hamya ta, wngkha kisa hachwk bwlai sino mo Khumulwng phano, Khumulwng area phano kisa yang bisingo kwlaio ta, hwnkhe gari rok chaya hwnkhe jekheno kiri thana hwnkhe pura direct gari reserve nainai ma thango ta, bejal wngsugo. Tabuk oro thangwi line bachai ma tongwi diba. Hai je tini sombar bwla, sombar se bwlai. Eko form tabuk fill up khainai. Aro thangwi nukmani Gramin Bank o hwnkhe poor family ni simi, matlab, poor to middle family ni borok rok simi kisa thango phaio ta, hinkhe sija jaya, swinani siya, withdrawal form fill up khaina rwngya, amtwi rok nukha hinkhe hamjani hai aro thang hinkhe chini borok aswk bujak tongkho hinwi rok ma uansugo pura. Chwngya. Tabuk khe nogo sopaikha. Hinkhe ani video tini bagwi aswk jorano norok paiyasak nai tongmani bagwi norokno hambai. Subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khaidi, like, share tei comment khaidi. Aswkno hambai, bye.